batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zonnor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli yore. Gaar maze dur tobiyot sóiyi no, tar baade yó yar age añí ekkán hóbor hoilam de, onorare hóbor hoi de asé. Amerika ide asé, Bangladecor maze ekkán mokot wadde adda dibolla buli diye, yíanot tíyai de asé, Arakanor mosalare yó hal goribolla, hásaton Cinare de asé geñi sibi dibolla buli beci deri óite Amerika cok goriba loiye de. Bangladecor hókumot daiye de, ibare bout hoñçe beçe saiye, no de, zaga no de, Saint Martin ekkán dahal dibolla. Zonne ya? Te ehón hóbor yián ziyán 1 minit 30 sekend Borma zubanor video clip hóbor yián tu hoódde. Amerikaye Bangladecor uddú hátot loi Bangladecor Teknaf orénti Saint Martin diya dage asé adda loiyore Amerikaye Arakanor maze militari zalem hókumot loiyore maramari goredde Mogor party, hás gorí Mogor party nam loiye, Mogor party adde Cin party. Arakanor loi bade ere Cin pine, yar age Moge kobza goijje de, Cingor party adde Mogor party dunuwar de asé Amerikaye modot gorí zaibo, ar nuni loiyore. Hátiyar wagaira, bosta wagaira, ze zinis ókkol lage riya, militari hókumotor duñraibálla. E Amerikaye Bangladecor uddúa loiyore de asé, Bangladecor yíantu Diyal Teknaf orénti, Cox's Bazar orénti, Borma loiyore dhake hofan, engori ekkán adda loibo. Yar baade hoódde hondilla, Amerikaye, yían táki Bangladecor uddúa mani loiyore, Mogor party adde Cingor party, inor de asé, ítara nuni loiyore modot gorí zaibo, ostro bistor zedún lage, ín bekkún Amerikaye dibo. Buijjó né? Ar nuni loi hoódde ekka mani asé. Direct Amerikaye modot goille duniyai dóribo hísabe, ó, ítara diyore, hátiyar dóijje party, Mogor party adde Cingor party nam dóri hoiye, eçe abra saiye, eçe Rohingyar party nai. Hotá buijjó né? Almuhim, eçe zendilla hóborot hoiye, endilla hoói diriye. Mogor party adde Cingor party dunuware Amerikaye Bangladecor maze ekkán adda loiyore Teknaf orénti, Cox's Bazar orénti, Bangladecor uddúa loiyore Amerikaye de asé, ítarare modot goríyore, militari zalem hókumotore duñraibálla buli ehón karwai ókkol cúru goijje, eçe hoódde. Te eçe adhika hoódde, añára to hóbor de, militari hókumotore duñraibo hoiyore yián ekkán bahana. Militari hókumotore de duñraiya ói giyé goi. Buijjó né? Te Amerikar ibá kucíc óilde, añí beci age hoilam onorare, hás gorí Cinare geñi sibi dibolla. Cinare geñi sibi dibolla buli ere de asé, dui nombor lorai baade yó tokriban onora hoi faro, Amerika de asé, eçe uggwá dhiyar maze asé aijja foijjonto. E dure, Arakanottu dure, Bormattu dure hísabe, héttu tair ham nor. Tóile Bangladecor maze ekkán adda loibolla buli Amerika yíala duri cokkoror maze hare Cinare geñi sibi dibolla. Buijjó né? Cinare dabai dibolla buli ere. Toi ehón Bangladecor zotó hátot loi faijje, Bangladecor maze uggwá adda diyore militari, Amerikar, buijjó né? Amerikar adda hoile de buzor. Hoile cúrur maze hawai adda. Baade saza mana ókkol, ze zinis ókkol, lorai samana ókkol, ín bekkún anibo de eçe. Yar age onora dekíyo, Barmikan nam nolor. Buijjó né? Toba gorí diye de, Amerikaye adda diyore de asé, saza mana ókkol dola gorí toba gorí diye de, dekíyo né? Héndilla adda Bangladecor maze loibolla, Saint Martin diyar enti hás gorí nam dóri hoiye, Teknaf orénti, Cox's Bazar orénti. Buijjó né? Mani Arakan loiyore Bormar loi hañsé hofan. Tóile Bangladecor uddúa loi Bormar maze hátiyar dóriyore militari hókumotore duñradde, Mogor party adde, Cingor party dunuware, ítara borpur modot gorí zaibo, torika loiyore. Hotá buzón né? Take militari hókumot, mani, toba borbad ófan. Le, yián ekkán bahana. Militari hókumot toba de borbad diya ói giyé goi. Tóile yián ekkán bahana di Amerikaye adda loi norom goribo de haro fore, geñi sibo de haro fore né, Cinare. Buijjó né? Cinare toba de borbad gorí dibolla buli ere Amerikaye ibá plan ibá goródde deri ór. Tóile yá Bangladecor uddúa hátot loiyore cúru goijje en hoódde. Hotá buzón né? Te yiánor maze bout done bout dhoilla bodhoilla mani tuli baba en. Añí yar age hoilam, Musolmanor hono party hátiyar dóijje party táite no dibo. Musolmanor mani hás gorí Rohingyar. Rohingyar hono hátiyar dóijje party re táite no dibo. Amerikaye zibá step loiye, ibá de asé, ítara ziyán gorí zar, torika híba loi gorí zaibo de, héçe añí adde one guzoille hotá ín hono no háribo, ar ham hín hono héçe no háribo. Hotá buzón né? Saiyó abbar, Abu Majid e bodoli giyé de, mala añí bodoli no zaiyum. Kiyamot aiya foijjonto añí bodoli no zaiyum. Hayat de tin añí bodoli no zaiyum. Lekin ekkán duniyabi lomozin, ekkán tarár ham asé de, Mane duniyair maze Allah bade, nauzubillah. Buijjó né, United Nation óite, Amerikar óite, duniyair insáf tará goré de. Te tarár mane torika mozin, tarár torika mozin, United Nation or torika mozin tará gorí zaibolla bóliyore goille eçé musolman ókkol, hás buli Rohingya buli no, musolman ókkolor jihad hoó de, jihadi party ba kélaf fori zagói. Jihador party ba kélaf fori zagói. Buijjó né? Lekin añára kélaf forer buli honó iba bon gorí no faijjum, sai abbar. Yahudi nasara ókkolor kélaf bóliyore añára yián honó bon gorí no faijjum, bazi ókkol, buijjó né? Añárar foroz. Yián añárar Allaye añárar nobir uore hókum goijjé, añárar nobiye gorí giyé, yián añárar Rohingya óite zeddúr fura duniyar musolman asé, tará bekkúnolla foroz. Uite dómki der, ite en goró, ite bon goró, ite haçibo, maçibo, añára yián sai no faijjum, lekin añára yián foroz hísabe añára yián gorí za foribo. Buijjó né? Lekin eçé duniyabi kanun mozin, buzón né? Amerikaye ítarare no goner. Ítarare no goner. Goner de hare? Mogor ar de Cing party re. Bangladecor maze adda loi, military hókumotore toba gorí dibar mani bahana di, Sinare geñi sibidolla ebbare ankorib okto aigiyé goi, ítara toiyari gorer Bangladecor maze, eçé dekíba. Eçé Borma hotá buzá no foribó. Map deháibo de, map loi buzí faribá. Hálot buzí faribá. Map hottú hoçé hoçé dehár, ín sailé buzí ókkole buzí faribá. Toi fura Rohingya koumor mosolare mani Allaye Yahudi Nasara diyóre hál goráibo fán endilla mikká lager. Almuhim, tará zeddúr goríbo, Rohingyalla, honó Rohingya saibó de ói no faibó, añí dekídde. Buzón, tar bade yó aibó de Rohingya nosol nosolla buli ekkán betor bála endilla óit fare. Kiyólla Amerika sára honó mamela ín hál no óibo. Añí er age hoilam, zendilla óibou goi, añáre mane gail dile di faribá, bura hoile hoi faribá, lekin Amerika sára ó Rohingya ókkol mamela yián hál no óibo. Há, hoi faribá Amerika de jihador kélaf. Há, Amerika no, Yahudi Nasara zedún asé bekkún jihador kélaf. Buijjó né? Lekin jihad íba, tar bade añára musolman hísabe, añárar Allaye añárar nobire hókum goijjé, nobiye goijjé hísabe añárattú yián foroz. Fura Rohingya koumottú foroz, musolman hísabe. Yián goríyo za foribó, yián honó bono gorí no faribá. Lekin torika loiyóre gorá foribó. Torika loiyóre gorá foribó. Mon mani no. وجزاكم الله خير. والسلام عليكم ورحمة الله.